Hnub no peb rov qab tso nyuj tsib nraus na, es tso ob tug nyuj loj na, tso puag Txos Xyooj tus liab ntawm no thiab nrau nrog tus nyuj Cas Pas nram no na. Tus nyuj Cas Pas no sawv daws ib txwm paub no, tus nram no na, yog tus nyuj muaj koob nrov npe nyob rau lub sij hawm tam sim no na, tus no na. Tus nram no ib tug nyuj nrau zoo na, tam sim no thaj tsam ntawm no xwb yeej tsis tshua muaj neeg xav tso na. Cab los kiag li no na, nrau xwb xwb na. Ntsia kiag rau xwb na. Nrau xwb xwb na no na. Raug kiag kub me me na, raug kiag tus txhob me me lawm, nrov nrhawb lawm ntag. Daig kiag nyuam qho me me na, daig kiag tus no na, tus no mas ib tug nyuj siab tawv siab loj heev na tus no na. Nrau thaj mab das no xwb tsis tau ntshai li na. Siab tseem nres nroos li no xwb na tus no na. Nrau xwb xwb na. Feem nrau na. Nrau xwb xwb na. Tso kiag mus txog, tso kiag, tso kiag, tso kiag. Tso kiag tsis khiav li lawm. Thawb rau, thawb rau. Nrau kiag li no ntag. Nyuj txawj na ob tug no na. Tsis yooj yim na. Nyuj loj ces nrau heev mus no na. Ib tug siab zog ntev zog, ib tug qig taub zog luv zog. Ntsia na, yeej tsis tshua phim nrau lawm tab sis tus daj no li ib tug nyuj nrau zoo xoom khua thiab thiaj li txiav txim muab tus Cas Pas no coj los nrau na. Tus daj no los ntev kawg kiag li tsis laib nrau li na tus daj no na. Yus paub paub taub txhob siv zog li daj. Yog no paub lauj, yog no paub lauj. Tsis yooj yim na. Tsis yooj yim na, tus daj no lam me quav xwb os, tsis yooj yim kiag na. Raug kiag me me thiab. Tsis yooj yim kiag na. Lam me quav xwb tab sis tswv yim zoo kawg kiag na tus daj na. Koj raug kuv me me, kuv raug koj me me li na, tsuas yog nqa tsis tau xwb na. Tau hnub no txiav txim muab ob tug no tso los ob tug no ces yeej sib nrau nroos li no na. Tus daj swb kiag li no na. Nws yeej me zog thiab ces nres tsis tshua tau thiab ces swb kiag li no na.